Dalam ayat ini ada tiga karakter umat terbaik. Yaitu ta'amru nabil ma'ruf. Kamu memerintahkan kepada yang ma'ruf. Wa tanhauna anil munkar. Mencegah kemungkaran. Wa tu'minu Dan beriman kepada Allah. Tiga karakter itulah yang melekat pada umat terbaik. Nah, sekarang mari kita berbicara tentang umat. Apa sebenarnya yang dimaksud dengan umat dan apakah betul orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani itu adalah umat lain bukan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka sering menisbahkan diri kepada orang Yahudi mengatakan umat Nabi Musa. Benarkah mereka umat Nabi Musa? Orang Nasrani menisbahkan diri kepada Nabi Isa. Benarkah mereka umat Nabi Isa? Nah. Mari kita lihat. Masalah ini kepada dalil-dalil yang datang kepada kita. Yang kita temukan di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Perlu kita ketahui. Di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Al Imam Al-Bukhari rahimahullah hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim ada berarti di dalam sahihain dua kitab sahih dan ada di dalam kitab-kitab sunan hadis ini dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu an apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadul qabli Aku diberikan lima perkara kata Nabi. Lima hal yang tidak pernah diberikan kepada siapapun sebelumku. Tak seorang pun menerima yang lima ini sebelum beliau. Yang pertama kata Nabi Nusirtu berra'bi Masirat syahr Aku ditolong oleh Allah Dengan memunculkan kegentaran di hati musuh padahal kedatanganku sebulan lagi akan sampai di sana. Jika Nabi berhadapan dengan pasukan lawan, sebulan perjalanan akan sampai lawan sudah ketakutan duluan. Musir tu berwabi, masir tasyah. Satu bulan perjalanan Aku telah ditolong oleh Allah dengan apa? Dengan memunculkan rasa gentar di hati musuh. Yang kedua, wajilat lial ardu tahura. Kemudian dijadikan untukku bumi ini mensucikan. Karena itu fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as Siapapun dari umatku apabila tiba waktu salat kepadanya maka kewajiban salat menjangkaunya tidak ada alangan untuk dia melakukan salat di manapun kenapa karena bumi ini dijadikan oleh Allah untuk Rasul Masjid dan Watahura bisa jadikan tempat salat jadi berbeda dengan agama lain yang harus beribadah di rumah ibadah. Umat Islam di manapun. Tiba dalam perjalanan, dia bisa turun. Tidak ada air, dia bisa bertayamum. Dan dia bisa solat Di mana saja. Karena di manapun bumi ini selama tidak ada halangan untuk solat padanya. Maka kamu bisa melakukan solat. Karena itu di mana umatku bertemu waktu salat di bongkahan tanah manapun dia bisa melaksanakan salat di sana dan itu tidak ada pada umat sebelumnya tidak diberikan kepada nabi sebelumnya kemudian berikutnya yang keempat adalah wa lial maghanim yang ketiga ya dihalalkan untukku harta rempasan perang. Di mana untuk Nabi sebelumnya tidak halal harta rempasan perang itu. Kemudian berikutnya wa atitu syafa'ah aku diberikan syafaat dan yang terakhir ini yang menjadi catatan kita sebagai hujjah kita malam ini wa kana an dan biasanya para nabi yub'athu ila qawmi. Hanya diutus kepada kaumnya saja. Jadi Nabi Musa AS hanya diutus kepada kaumnya. Nabi Nuh hanya diutus kepada kaumnya. Begitu juga Nabi-Nabi yang lain. Hanya diutus kepada kaumnya. Wa bu'istu ilan nasi'amah, kata Nabi. Sedangkan aku diutus oleh Allah kepada seluruh umat manusia. Nah terkait dengan yang terakhir ini. Sabda Nabi ini adalah penegasan dari apa yang telah difirmankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim Kita bisa perhatikan firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surat Al-A'raf misalnya. Ayat yang ke-59 Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaykum adhab yawmin azim Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh Nabi Nuh alaihi salam kepada siapa ila qaumihi kata Allah di dalam Al-Qur'an kepada kaumnya Ini tidak kepada seluruh umat manusia Kemudian juga di dalam surat Ar-Rum ini penegasan lagi. Apa kata Allah? Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Sesungguhnya kami telah mengutus sebelum engkau Muhammad para rasul kepada kaum mereka. Jadi Al-Qur'anul Karim menegaskan bahawa para nabi itu diutus kepada kaum. Kalau kita lihat surah Al-A'raf lagi ayat 65-nya. Apa kata Allah wa ila dan kepada kaum Ad akhahum Hud kami utus saudara mereka Hud. Jadi Nabi Hud diutus kepada siapa? Kepada kaumnya, kaum ad. Nabi Salih diutus kepada siapa? kepada kaumnya kaum Samud. Nabi Syuaib diutus kepada siapa? Kepada kaumnya Madian. Jadi para nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus kepada kaumnya masing-masing. Jadi heran juga saya kalau ada orang Minang yang mengaku sebagai pengikut Nabi Isa hari ini. Padahal Nabi Isa diutus ke Bani Israel. Apa ya hubungannya orang Minang dengan Bani Israel ini? Nah. Jadi, para Nabi itu diutus oleh Allah kepada kaumnya. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah tidak ke kaum tertentu. Jadi keliru ketika orang mengatakan bahawa Nabi Muhammad diutus hanya untuk orang Arab. Walaupun beliau adalah orang Arab. Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam Al-Qur'anul Karim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan sebagai rahmat untuk mana? Untuk Arab kah? Tidak. Untuk bangsa Romawi kah? Tidak. Untuk orang Nusantara kah? Tidak. Beliau diutus sebagai rahmat lil alamin untuk seluruh alam semesta ini. Itu di dalam surah Al-Anbiya ayat 103. Kalau kita baca firman Allah dalam surah Saba. Apa kata Allah, "Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas, basyiran wa nadhira." Walakin aktsara an la ya'lamun. Kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan berarti ini penegasan kami hanya mengutus engkau untuk siapa? Kafatan linnas untuk keseluruhan umat manusia. Nah. Kalau ayat-ayat ini dan hadis tadi kita fahami berarti setelah selesainya para nabi menjalankan tugasnya kepada kaumnya ditutup dengan Nabi Isa itu nabi yang diutus kepada kaumnya. Kemudian Nabi Isa diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menyempurnakan mutuafi keberadaan Nabi Isa warafi'u dan mengangkatnya. Artinya tinggallah umat manusia tanpa nabi. Itu dikatakan fatratam minar rusul namanya masa kosong dari para rasul. Sebelum itu bahkan ada para rasul yang hadir dalam satu zaman. Coba bayangkan. Jadi kalau kita dengarkan dan faham kita ayat ini baca oleh imam tadi. Ada Zakaria, ada Yahya, ada Isa. Berada dalam satu zaman. Ada Harun dan Musa. Ditambah dengan Shu'aib. Berada dalam satu zaman zaman. Ada orang yang berpikir, apa tidak overlap itu tugas para Nabi itu? Ya tidak. Karena wilayah kerjanya masing-masing ada. Nabi Musa, Nabi Harun kepada Bani Israel dan untuk menyadarkan Fir'aun. Nabi Shu'aib kepada Madian Tetapi setelah Nabi Isa AS diangkat, tidak ada lagi para Nabi. Jadi sebelumnya, mereka menisbahkan diri kepada Rasulnya. Ini umat Nabi Isa, ini umat Nabi Musa, ini umat Nabi Harun, ini umat Nabi Shu'aib, ini umat Nabi Saleh, ini umat Nabi Zakaria, ini umat Nabi Nuh. Dan selesailah tugas para Nabi itu, umat siapa lagi yang tinggal Nah sejak mari nabi tidak ada lagi maka tinggallah umat siapa termasuk sekarang yang mengaku beragama Yahudi yang mengaku beragama Nasrani yang mengaku agama Majusi atau apapun agama seluruh mereka itu adalah umat siapa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ah, mungkin ini akan jadi tanda tanya. Berarti orang kafir itu umat Nabi Muhammad juga. Iyo. Nah. Mereka juga umat Nabi Muhammad. Nah, karena itu kalau kita baca kitab-kitab tafsir seperti tafsir Al-Imam Ar-Razi, al Mafatihul al Ghaib. Mafsi tafsir Al-Imam Ibn Ashur dan lain-lain Para mufassirin ahli tafsir itu mengatakan bahwa umat itu dikatakan umat. Kenapa para ahli tafsir menjelaskan itu? Ketika di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sering menyeru manusia secara keseluruhan. Padahal yang akan menjalankannya hanya orang Islam. Apa contoh? Ya ayyuhan nas وَاعْبُدُوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا ايها الناس وهيمنسيا منوسيا وكان يا ايها الذين امنوا لان سوره النساء يا ايها الناس اتقوا ربكم وهيمنسيا منوسيا برتقوا لكم كبر الرب Anas an yang dimaksud itu siapa? Para ulama mengatakan bahwa Anas dengan memakai alif lam di depan al alif lam nas itu menunjukkan istiqrak mencakup seluruh umat manusia ay jamiuhum seluruh mereka diseru oleh Allah. Kenapa? Karena mereka adalah umat Nabi Muhammad. Jadi setelah Nabi Isa diangkat tidak ada lagi umat Nabi Isa. Tugas Nabi Isa sudah selesai. Terus nanti kan Nabi Isa turun. Nabi Isa turun tidak bertugas lagi menyampaikan risalah. Nabi Isa turun akan beribadah dan akan menjalankan kehidupan dengan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dia tidak salat menjadi imam, dia berada di belakang imamnya kaum muslimin. Terus turun untuk apa? Turun untuk menyangkal segala dakwaan yang dinisbahkan kepadanya. Banyak orang yang mengaku umat Nabi Isa hari ini. Mengatakan bahawa Nabi Isa Al-Masih Ibn Maryam Mengajarkan bahawa Ada Tuhan lain selain Allah Subhanahu wa ta'ala Apakah benar demikian? atau sebenarnya mereka hanya mengada-adakan atas nama Nabi Isa alaihissalam. Nama Nabi Isa dicatut oleh mereka-mereka itu. Dan nah, Nabi Isa akan turun untuk membersihkan dirinya. Nabi Isa untuk turun untuk menjelaskan ajaran sebenarnya yang dia bawa. Baru kemudian nanti pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah kalau kita baca ayat 116 dari surah Al-Maidah apa kata Allah? Wa id qala Allah ya Isa ibn Maryam. Takala Allah berkata Wahai Isa bin Maryam, a Antal alladhi a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya Hain min dunillah? Wahai Isa bin Maryam, a anta apakah engkau qulta nas yang mengatakan kepada manusia jadikanlah aku ittakhuduni ambillah aku wa ummiya dan ibuku ilahaini dua tuhan lagi selain Allah sehingga jadi tiga. Apa jawaban Nabi Isa alaihi salam qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Maha suci engkau ya Allah. Tidak ada saya akan berani mengatakan apa yang bukan menjadi kewenangan saya yang bukan menjadi hak saya untuk menyampaikannya in kuntu qultu faqad alimta jika aku memang mengatakannya engkau tentu telah tahu kita kada bisa mengatakan ma yakunu berarti tidak ada sama sekali jangankan akan terucap tergores pun di dalam hati tidak kalau toh saya mengatakannya ya Allah, tentu engkau mengetahuinya. Kenapa? Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Engkau tahu apa yang ada di dalam diriku dan aku tidak tahu apa yang ada di dalam dirimu ya Allah. Nah, innaka anta 'allamul ghuyub. Engkaulah sesungguhnya yang maha mengetahui segala kegaiban. Jadi Nabi Nabi Isa AS ketika turun di akhir zaman tidak membawa risalah kembali dia akan turut dengan risalah Nabi Muhammad Kenapa? Karena seluruh umat manusia setelah tugas para nabi selesai dan ditutup dengan nabi terakhir iaitu Muhammad Rasulullah maka seluruh umat manusia adalah umat Nabi Muhammad.